Oye, los niños que bruxan no necesariamente es un problema, me No decías. necesariamente es un problema, Eso no está padrísimo. necesariamente es un problema, no. Es también ese movimiento que favorece un desarrollo óseo y muscular. O sea, te digo que el cuerpo humano es maravilloso, o Sí, sea o sea, totalmente de acuerdo. Lo que pasa es que real, y la boca la se boca es oye algo que así. normalmente no exploramos, o sea, no es algo que no entendemos. A ver, clarísimo, el bruxismo en adultos es un problema. El bruxismo en niños No no siempre. necesariamente es un problema.